Phrase. Poésie de Jean-Michel Guyot. Bonheur de lire, bonheur d'écrire, mais c'est tout un pour qui s'emploie vigoureusement à délier les lignes, afin d'en libérer tout le suc. Quelques lignes de vous, sous ma vue, en rang serré, en rang d'oignon, se détachent de la page. Quelques pelures naufragées s'échappent du brasier, gravissent en toute hâte des montagnes de silence. Oignon ou orange, on ne sait plus qui croire. À ma vue, le vent s'emporte, m'emporte, recule, tournoie, gifle mes joues. Cela a lieu dans le jardin, à toute heure du jour ou de la nuit, en toute saison, en toute raison, à volonté. Je n'ai, et il me fallait tout expliquer, trouver à tout une cause ferme et solide, un point d'appui pour marteler, à mon tour, le réel insignifiant. J'en étais encore à confondre le marteau et l'enclume. Je ne poinçonne plus aucun métal lourd ou léger pour y laisser ma marque de fabrique. Je laisse dans mon sillage des plumes blanches qui serviront d'ailerons de fortune à qui veut s'essayer à poursuivre le voyage sur la page blanche. J'aime les points et les virgules, les points comme des points serrés de boxeurs improvisés, pris dans une rixe et qui, loin de se défiler, y trouvent l'occasion inespérée de jouer un mauvais tour au malheur. Les virgules, comme autant de gifles lancées au vent mauvais, me fouettent le sang. J'ai mis des points sur les i qui se sont tous enfuis à tire-d'aile, fouissement dans le ciel. Et voilà que mes i explosent comme des bouchons de champagne. Ces petits geysers d'écume blanche ravissent les papilles de ma douce amie. Tout elle repliée, la voilà qui roucoule dans la blondeur des blés. Plus qu'à semer les graines de parapluie, elle s'était fait une jupe d'ortie pour mieux me narguer. Il fait peine à voir ce troupeau empanaché et qui, bien entendu, bêle à tue-tête, migraine, migraine. Mais que saurait-il faire d'autre? J'ai des poux dans les yeux, des vers dans la tête, et ça remue. Brouter, c'est tout aussi bien broyer du vert comme d'autres broient du rose en galante compagnie. Heureux petit mouton, je vous lâche donc dans le pré joli. Quelques moutons noirs dans tes phrases, mais si peu. Hier, au crépuscule, j'ai vu la laine de mes moutons grisailler sous le ciel, en train de nous préparer un de ces orages mémorables qu'on oublie aussi vite qu'ils sont venus. J'ai vu la haine blanche prendre une de ces teintes grises anthracite qu'affectionne le ciel nocturne, en proie à l'agonie du soleil. Avec le pinceau de mes yeux attendris, j'ai jeté quelques touches épaisses d'orange amère sur la haine de mes moutons. Et puis, le ciel s'est ouvert. Vincent d'Indouille rencontre Joli Navet. Respectueusement, ils se saluent. Je sors alors mon tromblon dodécaphonique et leur tire une salve de double croche qui les laisse tout étourdis. Incrédules, ils se frottent les yeux, puis regardent autour d'eux. La musique a disparu. Un trop-plein d'émotions vives, comme carpe endormie dans la vase. De rares sensations aiguës, comme pointe d'asperges vertes piquées sur l'aplat de la longue fourchue. Un doux, très doux remue-ménage, débordant de mots grassouillés dégoulinant le long de l'échine. Et puis, le coup de rein éblouissant, et toi, ma chérie, qui crie « Oui, oui, oui ».
Tu dormais paisiblement. Les mots lilliputiens tissaient sur ton corps leur fine toile de bave argentée, afin de te clouer au sol de ton lit de plumes d'oie. Par la fenêtre grande ouverte au volet bleu turquoise, on pouvait entendre le doux clapotis des vagues. Et toi, femme de joie, tu souriais dans ton rêve au géant débonnaire qui s'avançait vers toi.